Sok kapan aku ora enteke panandanging uripku kepengin ngrasake urip tentrem ayem adoh pikolan bebaya sengsara esuk lawan sore sengsara nganti teka seprene pacobaning urip ora tau leren teka lunga kaya ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Bapak Ibu ingkang satu kehormatan, kaum muslimin muslimat ingkang tansah pinayungan sihwilasanipun Allah Subhanahu wa taala. Sesarengan monggo kita dherekaken ngaturaken agung panuwun kanthi muji syukur wonten ngarsa panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dumateng kita sedaya kacihna wonten enjang menika saged kempal manunggal wonten ing Kembang Benter mriki saperlu sesarengan thalabul ilmi. Pengaosan rutin ahad enjang mugi-mugi pepanggihan kula lan panjenengan sami rineken minangka silaturahim ingkang kebak keberkahan saing Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita tepa palupi kita Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa sak putra para sahabat-sahabatipun, para penderek-penderekipun lan lumeberipun dumateng kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin. Enjang menika kula badhe matur babagan istiqomah nggih. Nyun tulung menika ayat ingkang kaula waosaken wonten ing ngajeng menika surah lanabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju' wa naqsin amwali wal anfus minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin.
ingsun bakal nguji sira kabeh kanthi rasa wedi, rasa luwe, wa naqsi minal amwali wal anfusi was samarat, kelangan bondo donya, kelangan jiwa wong kang ditresnani lan sapanunggalanipun. Wa basyiris sabirin, lan paringono kabar, weneono kabar wong-wong kang sabar. Lah menika Allah Subhanahu wa taala sudah memastikan bahwa semua manusia yang hidup di dunia ini akan mendapatkan ujian. Sedikit rasa takut, sedikit rasa khawatir, gelisah, takut lapar, kehilangan sanak saudara, kehilangan keluarga, kehilangan harta benda, sithik ulu pametune gagal panen lan sak pitratipun menika sampun dados pepesten ingkang bakal tumama dumateng tiyang ingkang gesang wonten ing alam donya menika. Para rawuh ingkang sadugi termatan, pramila wonten ing donya menika wonten kekhawatiran niku werni kalih. Siji kados surah Al-Baqarah 150 gangsal niku kekhawatiran terhadap keduniaan. Wedi semelang ngeleh niku urusan dunia napa akhirat? Dunia nggih. Kelangan bondo dunia, kehilangan saudara, kelangan sanak kadang, panen boten nyenengke, wulu pametu ora kaya sing dikarepke. Itu semua kekhawatiran yang pertama, yaitu kekhawatiran yang terkait dengan urusan keduniaan. Wong kelangan orang yang dicintai niku ora kudu orang yang dicintai meninggal atau mati. Ora sida etuk wong sing ditresnani ku ya klebu kelangan, ya marake susah, marake sedih. Nggih napa mboten? Ning ternyata nek disurvei suami atau istri yang sekarang dimiliki itu rata-rata bukan orang yang dulu diinginkan. Nggih mboten, Bu? Berarti Gusti Allah panjenengan wis milihke niku, nggih to? Ora sah susah, ora sah gelo, berarti panjenengan jodone niku. Wong niku nek ora ketemu sing dikarepke, terus dipikir ngantek sedih, ngantek susah, ngantek menapa niku keronto-ronto atine, gedawa-dawa, yang itu tidak bagus. Grantese niku terus nyebabke wong niku nglukur ora semangat. Leres nggih? Kula baleni melih. Sok kapan aku ora ngerti enteke panandanging uripku, kepengin ngrasake urip tentrem ayem, adoh pikolan bebaya sengsara esuk lawan sore, sengsara nganti teka seprene,
pacobaning urip ora tau leren teka lunga kaya ngene. Ngrasake ngoten niku mboten. Sebab banget sing gagas. Lah kok kowe kok duwe panggrantes ngantek kaya ngono kuwi kene ngopo? Lah wong sing tak tresnani sing tak karepe malah ninggalke aku. Lah ngopo kok nganti ninggalke kowe? Mungkin rumangsaku ora sak level gitu. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Kok apil dek kaya ngono. Lah kok nganti dhisik wong ya kena apik kok nganti ra kepethuk. Lah rumangsa ora level. Lah dhek ben ra ya gelem dah dhek ben ra ning saingane. Saiki aku disaing-saingke. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Tak aku ya ora mampu mung sak kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Tak tandur pari cukule suket teki. Ya wis saiki pancen kuwi nasibmu nggih to. Suwe-suwe nyanyi terus begini nasib. Jadi bujangan kemana-mana tidak ada yang marah. Hati senang walaupun tak punya uang. Ini ngapa yang rumuse wong ora ndek duit tak seneng. Itulah kekhawatiran, rasa gelisah, rasa susah terhadap keduniaan. Ya, rasa susah, gelisah, khawatir terhadap urusan keduniaan. Terhadap hal seperti itu Allah katakan wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah, menyandarkan perkaranya kepada Allah, maka Allah akan berikan jalan keluar dari kesempitan yang membelitnya, dari masalah yang membelenggunya. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan akan diberikan rezeki oleh Allah dari sisi tempat waktu yang tidak disangka-sangka. Itu Allah yang sampaikan. Kekhawatiran kedua niku kekhawatiran nek urusan akhirat. Jadi kekhawatiran ada dua nggih. Siji, kekhawatiran urusan dunia sing kita aturaken teng ngajeng menika wau. Sing ping pindho kekhawatiran urusan akhirat. Lah kekhawatiran urusan akhirat niku salah satunya nek nalikane tiyang niku dipundhut dening Gusti Allah, khawatir aku engko nyang ndi. Apa wis cukup amalku, apa wis cukup ngibadahku, apa dosa-dosaku wis diapura, keluarga sing tak tinggal apa wis bakal kecukup samubarange, utang sing durung tak saur apa bakal disaurke ahli warisku, keluargaku lan sak piturute. Itu termasuk kekhawatiran masalah akhirat. Allah katakan dalam surah Fusilat ayat 41. Ayat pinten, Bu? Gimana bunyinya? Surah Fusilat ayat 41. Iki kepeane kakean tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah ala takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rabb kami ialah Allah, Rabbunallah, sumastaqamu, kemudian mereka istiqomah pada pendirian mereka, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu merasa takut, janganlah kamu merasa sedih, dan bergembiralah kamu dengan memperoleh surga yang telah dijanjikan Allah kepadamu. Ya. Awake dhewe niku nyuwun sewu nggih. Sing kula rasake mawon. Nek lara ngrasake lara rada tenanan niku wis mikir kok. Opne sing yuswane pun punjul 50 ngoten niku. Wah, kok aku lara yo ngene iki gegek aku bablas umpamane. Kadang kala ngoten mboten, Bu. Opne diceritani kaya ora ngopo-apa ya do mati. Kadang kita khawatir, takut, sedih. Allah janjikan dalam surat Fussilat ayat 3 menika kala wau ala takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati lati kuntum tu'adun. Aja wedi, aja susah, aja khawatir. Yen sira wis ngucap Rabbunallah, Gustiku ki Allah, sumastaqamu, tumuli istiqomah, ala takhafu wa la tahyanu, rasa khawatir ora rasa susah. Ahli tafsir ngendikaaken sing dimaksud khawatir ini khawatir terhadap urusanku yang akhirat. Engko nek ditimbang amalku piye? Engko nek keluarga sing tak tinggal piye? Hitungan-hitunganku ya bakal dirampungke apa ora? Niku klebu khawatiran. Kalau orang sudah istiqomah, insya Allah malaikat datang, tatanazzalu alaihul malaikah, membisikkan ala takhafu wala tahzanu wa absiru bil jannati lati kuntum tu'adun. Terus surah Al-Ahqaf ayat ladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sak temene wong-wong kang ngucap Rabbunallah sumastaqamu, Gustiku ki Allah, Rabbku ki Allah, sumastaqamu tumuli istiqomah, fala khaufun alaihim balahum yahzanun, mongko tan ana rasa wedi, rasa susah, ora rasa khawatir. Ulaika ashabul jannah, sebabe wong-wong kuwi mau klebu golongane wong-wong kang mlebu ana ing kasuwargan. Khalidina fiha, sing kekal. Kekal niku basa Jawa napa? Langgeng. Jazaa'an bima kanu ya'malun, kuwi mongko minangka ganjaran piwales sing ditampa amarga tumindak kang wis dilakoni. Nah niki istiqomah artosipun teguh pendirian dalam tauhid, tetap beramal yang soleh. Istiqomah di atas tauhid, istiqomah dalam ketaatan dan menunaikan kewajiban, serta istiqomah dalam keikhlasan ketika beramal hingga maut menjemput. Niku istiqomah. Rabbunallah sumastaqamu. Niku dijanjike tidak ada kekhawatiran. Ning kalau orang itu tidak punya istiqomah di hatinya, dheweke wedi, Bu. Kamangka yang namanya kematian itu kuncenono, gedhongono, yen wis teka ora bakal wurung. Ana tangis kalayung-layung, tangise wong kang wedi mati. Gedhong ana
kuncenono yen wis mati mongso urunga ditumpakke kreta Jawa rodane roda manungsa ditutupi ambyang-ambyang disirami banyune kembang duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna. Terus Ibu gak khawatir nggih, tangisnya kelayung-layung, dia minta maaf pada Allah tapi terlambat, sudah gak ada gunanya. Kematian itu dimanapun tempat, walau fi buruji musayyadah, di dalam benteng yang sangat kokoh, yang luar biasa, dia pasti mendatangi manusia. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Maka yang penting adalah bagaimana kita sebagai pribadi muslim niki ora khawatir nanti ketika sewaktu-waktu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya cara adalah dengan istiqomah. Dengan apa, Pak? Istiqomah. Nah, istiqomah ini awake dhewe istiqomah. Kita dengan qauli sabit la ilaha illallah asyhadu illa ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu kalau enggak kita pelihara, nek mboten dijagi dan tidak istiqomah, tidak ada yang menjamin sampai akhirnya kita ini akan menjadi tetap muslim, tetap berserah diri kepada Allah. Karena tidak sedikit wong sing ndek ben bakoh banget kaya-kaya sing nglungkepi agama Islam, yo dakwah, yo berjuang dan sebagainya, tetapi karena enggak istiqomah atau istiqomahnya terganggu, tergoda, kemudian dia meninggalkan kebiasaan yang sudah baik niku. Itu namanya enggak istiqomah. Nek mboten istiqomah nanti akhir hidupnya terancam mboten husnul khotimah tetapi suul khotimah. Mula ampun gumun ada pendeta namanya Syarif Hidayatullah, sing terakhir pendeta namanya Saifuddin. Pendeta Saifuddin itu dulu luar biasa. Ben KKN ten pluneng Kebon Arum mengislamkan banyak orang, mendakwahkan kemana-mana. Tapi karena enggak ada istiqomah dan terganggu istiqomahnya, kemudian dia berpindah dengan alasan yang bermacam-macam. Awake dhewe minta pada Allah supaya diberikan keistiqomahan. Sebab rugi kalau kita tidak bisa mempertahankan akidah kita ini. Kiat agar tetap istiqomah. Enten 6. Siji, memahami dan mengamalkan 2 kalimat syahadat dengan baik dan benar. 2 kalimat syahadat itu apa, Bu? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dunia kita lafadzkan kalimat syahadat, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Dan nanti nalikanipun awake dhewe sampun dipun pundhut dening Gusti Allah, kita disabitkan dengan qauli sabit. Jadi ketika ditanya di dalam kubur, kita berprinsip la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nek jane pertanyaan kubur niku termasuk ujian yang akan diterima manusia. Menurut suatu ketika ditanya itu, ada kumpulan ibu-ibu, kenapa ibu-ibu? Kepala sekolah. Jadi itu kenapa buatan Bu? Ora itu
Sebabnya niku melanggar. Ning eneng siji sing jawab. Mosok ora entuk gun bocorke soal kaya ngono. Wong bocorke pertanyaan gun kubur wae entuk. Man rabbuka, man nabiyuka, madinuka. Pertanyaan di kubur ki awake dhewe wis dibocori leres nggih. Sok ditekoni apa wae, sapa Gusti Allahmu, apa agamamu, sapa nabimu dan sebagainya, siapa temanmu. Ning apakah wis nalika wis dibocori iki terus sok ben ya iso lancar jawab seperti itu? Tergantung kebiasaan dan keistiqomahan dalam hatinya. Mula sing angka siji memahami dan mengamalkan dua kalimat syahadat ini supaya kita di dunia ini kita istiqomah dengan syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sok nalikane awake dhewe ditanya di dalam kubur kita konsisten disabitkan dengan qauli sabit la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Nomor loro, mengkaji Al-Quran dengan menghayati dan merenungkannya. Nek wis syahadat kita mengkaji Al-Quran, menghayati dan merenungkannya. Ora mung maca tok, tapi ikhtiar usaha piye supaya ngerti artine, ngerti karepe, ngerti tafsire, terus diamalkan sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Niku kalau sudah menjadi pembiasaan dengan belajar Al-Quran seperti itu, akan memudahkan hatinya untuk mendekat kepada Allah dan diteguhkan menjadi sebuah nilai istiqomah. Nomor 3, cepet kemawon nggih. Iltizam kita awake dhewe niku harus menambah referensi, memperbanyak kisahnya orang-orang soleh terdahulu sehingga bisa meneguhkan hati kita dadi istiqomah. Oh ternyata wong-wong dhisik, ulama-ulama dulu, para salafus soleh, para nabi ndek ben ki ora enteng ning mempertahankan keislaman dan keimanannya. Melalui rangkaian perjuangan, rangkaian ujian, cobaan yang sangat luar biasa. Nabi Ibrahim alaihi salam niku mboten bahen-bahen. Nabi Ibrahim itu sampai pada suatu momen di mana Nabi Ibrahim niku wis mentok. Wis iki ra gelem Ibrahim iki kudu diobong. Rakyat mriku ragu-ragu rakyate sinten mungsuhe Nabi Ibrahim niku? Raja sinten, Bu? Nggih. Niku ragu-ragu, tapi perintahan. Rakyatku, kowe kudu mbelani Gustimu. Aja ragu-ragu obongen Ibrahim. Sudah disiapkan kayu bakar, dibakar luar biasa. Kemudian Ibrahim dilemparkan ke dalam api itu. Napa Ibrahim gentar? Nabi Ibrahim tidak gentar. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hanya Allah yang menjadi pelindungku. Sampai sedemikian rupa. Terus Allah berfirman, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Geni dadi adem kang nyelamet ke Ibrahim. Terus geni kuwi dadi adem ketika Nabi Ibrahim masuk ke dalam api, tidak terbakar atas perintah Allah. Itu namanya mukjizat. Maka pengen kita terangkan, mukjizat itu bukan kehendaknya Nabi Ibrahim, tapi mutlak kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula karomah yang diterima oleh para wali Allah bukan kehendaknya wali Allah, tapi kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Mula kalau ada orang yang dibakar kok tidak hangus, isoh melaku yang dhuwur banyu, isoh mabur dan sebagainya, kalau itu kehendak yang bersangkutan itu pasti bohong. Karena enggak bisa. Kecuali Allah berkehendak dan tidak sewaktu-waktu. Nah Allah berkehendak itu ora kok sak wayah-wayah. Dadi nyun sewu upane Nabi Ibrahim terus kondurnya ngomah mamane, terus daden kok demok geni panas. Karena api tidak diperintahkan Allah untuk jadi dingin. Demikian pula Nabi Musa alaihi salam dioyak-oyak oleh pasukannya Fir'aun ngantek mentok kan gen laut bunyang dioyak. Ngantek mentok nesrek kan ngarep laut terus keluar melayu yang dimulai. Terus tekan gon laut merah.
Para pengikutnya Nabi Musa wis ngantek nglokro, wah wis iki kena awake dhewe kecekel bakal dijuwing-juwing iki. Piye Musa iki kaya ngene iki? Berarti awake dhewe kalah iki, Musa wis mati iki. Nabi Musa katakan, tidak, Allah itu bersama kita. Kemudian Allah perintahkan, idrib bi'asaka, pukul tongkatmu, laut merah membelah. Kemudian Nabi Musa bersama pengikutnya itu bisa melewati laut itu. Ketika Firaun kemudian nyusul sampai di tengah laut, pukulkan tongkat kembali, laut airnya menyatu kembali. Itu ilmiah nih, bukan dongeng. Karena Allah berkehendak saat itu. Tapi apakah kemudian kalau Nabi Musa terus kondurnya ngomah, umumnya sumurnya terus ditutup tongkatnya terus sat sumurnya? Tidak. Karena Allah nggak menghendaki. Apa meneh manusia biasa yang katanya punya kesaktian, punya kehebatan luar biasa itu, kalau menyelisih hukum sunatullah, hukum sebab akibat, kalau Allah nggak berkehendak pada saat itu, mesti tidak bisa. Ya. Jadi mukjizat karamah itu kehendak mutlaknya Allah Subhanahu wa taala. Nah, nomor pinten Bu? 5. Bar niki kurang siji. Memperbanyak doa pada Allah agar diberi keistiqomahan. Lah awake dhewe niku nek arep istiqomah, gudane kathah, gudane akeh. Lah godaan yang banyak itu kita jangan menyerah. Karena kalau kita menyerah dan kalah dengan godaan, maka kita tidak bisa menjadi tidak istiqomah. Tapi kita satu, berusaha maksimal mungkin mempertahankan itu. Yang kedua, kita berdoa kepada Allah. Ini urusan istiqomah niku nyun sewu. Urusan hidayah, urusan istiqomah, awake dhewe ampun ngantos berangkat dan menyandarkan itu pada diri kita. Pasti tidak mampu. Tapi harus disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah yang mengatur segala urusan di semesta alam yang luar biasa ini. Nomor 6, orang-orang soleh. Nah, niki penting nyun sewu. Kalau panjenengan bergaul dengan orang-orang soleh, bergaul dengan orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah, itu juga akan memelihara keistiqomahan. Nek jenengan lebih banyak bergaul dengan orang-orang yang tidak soleh, lebih banyak bergaul dengan orang-orang sing tidak ada memiliki komitmen dengan ajaran agama, mudah terpengaruh. Pengaruh apik kalih pengaruh elek niku gampang mlebu sing apik napa sing elek? Semangat banget nggih. Bu, niku terbukti kok Bu. Jagongan api-api ngoten lembung-lembung rapati menarik. Ning nek eneng menggok siji ngoten terus nggih. Sing dhewe wis apik gitu. Dijeda seperti itu akan lebih menarik lagi. Karena yang pengaruh buruk itu lebih mudah. Makanya bukan berarti membatasi kita tidak boleh bergaul dengan orang-orang selain orang-orang yang soleh. Silahkan bergaul pada semua orang. Ning awake dhewe harus bisa membatasi, ojo nganti nek awake dhewe bergaul kira-kira gampang kepikut. Kita harus lebih memproteksi diri untuk bergaul dengan orang, lebih banyak bergaul dengan orang-orang yang soleh. Dengan wong sing bejujak, wong dugal, wong dan sebagainya itu sebatas sebagai muamalah sesama makhluk Allah. Ning aja didadekke kanca kentel sing dienggo bahan pertimbangan, sing dienggo bahan komunikasi sehari-hari. Tetapi jangan pernah bermusuhan, tetapi kita sebatas sesama makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nek awake dhewe ketemu wong apik-apik kan kesetrum baik nggih to. Nek ketemu wong elek-elek iki ya kesetrum wong panjenengan wong siji bareng aura wong 5 nggih to. Sing papat ora salat, jenengan arep ngejak salat pensok wedi kok. Ini pentingnya pergaulan. Ya. Kembali kepada yang nomor 5, yaitu memperbanyak doa pada Allah agar selalu diberi keistiqomahan. Dan ini contoh-contohnya doa. Saat ini yang harus kita baca bareng-bareng. Nanti yang bisa dihafal kita hafalkan, ya. Nah. Kula sek le maca jenengan nirokke nggih, nggih Pak nggih. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina
wa tsabbit aqdamana wangsurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afrik lana. Salah nggih. Rabbana afrik alaina sabran wa tsabbit aqdamana wangsurna 'alal qaumil kafirin. Yang ketiga, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma musarrifal qulub sarif qulubana ala ta'atika. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Pun apal sedaya to? Mung 6 niku cendak-cendak. Rabbana nggih, Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wasabbit aqdamana wangsurna 'alal qaumil kafirin. Niku surah Al Imran 147 sering dibaca. Rabbana afriq alaina sabran wasabbit aqdamana wangsurna 'alal qaumil kafirin. Niku surah Baqarah ayat 250 juga sering dibaca. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Surah Ali Imran ayat 8. Nek niku insyaallah pun hafal Bu nggih. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Niku hadis riwayat Ahmad. Allahumma musarrifal qulub sarif qulubana ala ta'atik. Ini doa yang sering dibaca oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis riwayat Muslim. Allahumma musarrifal qulub, ya Allah sang pembolak balik hati, sarif qulubana, balikkanlah hati kami ala ta'atika, untuk taat kepadamu ya Allah. Dalam sebuah hadis dikatakan bahwa hatinya manusia itu berada pada jari-jarinya yang Maha Rahman. Yang Allah yang Maha Rahman itu setiap saat bisa membolak-balikkannya sesuai dengan kehendaknya. Jadi cara gambarannya awake dhewe untuk dipersonifikasikan kasarane atine wa ta'ala. Maka ketika Allah menghendaki membolak-balikkan itu seperti ketika kita membolak-balikkan tangan itu hati terbolak-balik. Maka awake dhewe minta kepada Allah, Allahumma musarrifal qulub sarif qulubana la ta'atik. Gusti Allah, Gusti ingkang bolak-balikaken ati, panjenengan dadosaken ati kula menika taat dumateng panjenengan. Ini doa untuk istiqomah. Doa yang sering dibaca oleh Hasan Al-Basri ketika ayat tentang istiqomah dibacakan adalah Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqomah. Niki sing kudu diapalke semua jamaah pada hari ini. Farzuqnal istiqomah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqomah. Artosipun du Gusti Allah panjenengan menika Gusti kawula. Pramila paduka paringi dhumateng kawula menika istiqomah. Sebab nek mboten diparingi istiqomah, kita itu mudah keluar dari jalur. Ning nek kita istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikah
akan datang kepada kita malaikat yang membisikkan ke telinga kita ketika besok kita menghadap Allah. Kowe ora usah wedi, ora usah khawatir. Kamu akan mendapatkan surga yang dijanjikan Allah. Tidak usah khawatir nasibmu ke depan, tidak usah khawatir keluargamu yang kamu tinggal. Karena Allah akan mengatur semuanya. Karena kamu telah beristiqomah senantiasa berada pada jalan ketaatan Allah Subhanahu wa taala. Supaya awake dhewe tetap istiqomah, salah satu kiatnya adalah dengan memperbanyak doa kepada Allah agar diberi keistiqomahan. Pramila 6 doa niki begitu dalam penjenengan baca berulang-ulang, dihafalkan dan diamalkan. Kalau diamalkan sehari-hari insya Allah akan mudah hafal. Tapi kalau enggak diamalkan akan mudah lupa. Sing terakhir kita hafalkan sarang-sarang nggih. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqomah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqomah. Gampang apa nggih? Allahumma sering kita mengucapkan anta, itu juga sering kita ucapkan rabbuna, jelas. Farzuqna itu kita minta diberikan rezeki, pemberian. Al istiqomah ya istiqomah. Jadi kuncinya kata Allahumma terus anta rabbuna farzuqna istiqomah. 5 kata. Allahumma anta rabbuna loh. Farzuqnal istiqomah. Pun hafal toh? Nggih, melih coba. Monggo Bapak. Nggih, paling mboten menika apal setunggal niku. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqomah bar salat utawa nunggu dagangan utawa nalikane panen, nalikane tandur, nalikane ngarit, nalikane ngombeni Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqomah. Makaten Bapak Ibu para rawuh para lenggah sedaya jamaah pangaosan akad enjang ingkang satu kita hormatan. Salajengipun sumangga sarangan kita tidak akan nyuwun dumateng Gusti Allah linambaran amalan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka syihatan wa afiyah wa na'udzubika min kulli maradin wa syaqamin. Allahumma inna nas'aluka syifaan min kulli da'in wa syifaan min kulli syaqamin wa syifaan min kulli maradin. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban mubaraka. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afriq 'alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi 'ala dinik. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi 'ala dinik. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi 'ala dinik. Allahumma musarrifal qulub sarrif qulubana 'ala ta'atik. Allahumma musarrifal qulub sarrif qulubana 'ala ta'atik. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, demikian tadi tausiah yang disampaikan dari Ustadz Sugianto. Mengijak acara selanjutnya yaitu lain-lain berupa pengumuman infak hari ini, yaitu 748.000. Menginjak acara yang terakhir